Hai, selamat pagi kakak. Waduh, emang kalau orang kameramen ada aja cewek yang negur ya pak? Wah, sip mantap. A12B, ini berangkat ke Ciputat. SB06, ini juga berangkat ke Ciputat. Nah, sip. Oke, 46. Wait, awas. Ih, ngerem. Aduh, ampun orang. Sebenarnya kayak gitu sama-sama salah tuh. Si siapa? Tianipar salah tuh yang taksi. Terus abisin kanan. Nah. Terus nah, oke. 46 mangkat. Buang kemana? Bus 8 kemana ini? Oh, Trenggalek. Bus 8. Itu.
Hino. Gak apa-apa, nggak usah nunduk, nyantai aja. Bus 41 kemana ya Pak? MS06. Bang, oke, sip, mantap. Mantap, mantap. Waduh, susah munduran. Jadi hati-hati nyebrangnya.